Waro asad ekera tokuligera libo igona litwali gukwana igoro yechiba simu na chicho kwa chigotumeka twabikire futi amini clip ke abayishimigwa balenge empowerment program ase county ya Nyamira kwa HBS chikurwewa na IBC nera yabekire expenditure lira nyaraka bagengo tumeko bono nacha kasogo tebanga number 1 constitutionally the constitution to tumeka ne ito tokobeti to tureli to anga para bari ga to kara modagore kanu si waturesi kwirore literally ogokobi otoyo kobeti kuru America chimbuanchire chitara toikera lakini chire na aba America bari barabu na intu togutwara maiga ngatanga gwetera se katiba ntua ikire birengo biria bya aba America because your constitution togutumeka na wewe kaine yabo ekente ke moturi na maiga na karokyo patito tanyare inkiria gya campaign financing usichibe sa togutumeka asoko kora chi campaign abantu baria mbabwate a discipline and their form of reporting on the finances chiabo igere yani gere ngikeranu that is why no ebabwata no culture ya taxes erengia sitogaiga igotomeje tororo abantu bagakora emirimo into millions of them katari gwakane bango because there is no proper system naende na bakana egento kende ngerege ko baro kinga nkitoko no gwakanda because bango yatoteka koraki tiri gutumeka bya bono egente kekyo gutumeka chibe sasa si campaign na intugi atulira maiga lakini na maiga toliete tubosa totanyare kugikerania aseki aya kwabekire clip gaiga gekoro kia Gladys Wanga kaga kori umuchango Nyamira presa isidi tukuria chuma omushara o Gladys Wanga igotoyo manyete ngabuno mugabana yakwakanwa 1.2 million kako kuna allowances aiki let's say 1.67 gakorusi webango na denkwira narara about 1.2 lakini Gladys Wanga ne kyombe ky'abantu bunabo Gladys Wanga karusiringie milioni ya yamo ari Nyamira milioni ya yamo wono does it meaning umutinyo Gladys yakoganda without expenses chia buaye aya bamwe gotebanga president William Ruto oruro mochango wichi milioni sato omo shara wa president ngamwa yotebaga igoro 2.4 moena allowances na bareke 3.5 kakurusi webango nebinte byasha ateba ne housing na nkurusi wale irenga chiko tiga that is what I knew kwa kiro mwateba 2.4 abwa no choga okamentwa now 1.4 kakurusi ku taxes oino muntu gutigara litera na 1 million ngakia gutoka go changa 3 million at 1 go ngaichibe sijia ruseti wono na kikeria oyo mintata na wono ekero aya a problem wende as IBC put apparatus chi apparatus chi ko ensure ngae chibe se chibna tu atabata abantu abatumie 4 billion muna monto yo okumubwati kwa yabna kwagendere and a good monitoring and reporting system na kene otumire within chimbebe chitu akartaki tu abegete lakini ekerogo teba president yetumie 6 billion this wari nderi na nairi monto tayo wakora biashara atari kwenda koiranie kwende expenses chiaye omushara wakano is 1.4 ndiago cha kuri kupu 6 billion so bono egenteke igokere orosana oronene rutanyare kuburugerwa chimilioni renga kwa begiro kuligori mawa reality ne ringa none chibata banga omo MCA actually ndo kina someta bagota banga omo MCA mbabe getie capping as much as mwata ba 3.5 bagota banga igeko ba determined from place to place.